Nai 10 le lang, 11 sat ahih teh nauno zong pawlkhat om hi teh, ta ciangin ah, nupi papi sa zong pawlkhat om. Ta ciangin ah, nupi papi pawlkhat zong om. A pualam panin ah, sanggamte hong kikhawl cil pawlkhat zong om in ah, masa in ah tuni khangno hun, hun hoih ngah thei ka hih man lungdam ei. In ah kei ka min Sia Muang hi in ah, hih lai pawlpi ah Pasian na sem ing ei. Zi le ta nei in ah, tuni khangno hun ah, hun a zang ding hi hang cih pulak nuam ing ei. In ah tuni kong silh puan hih pen nungkum a siate pahtawi ni a khangno teng piak hi in ah tua khangnote ni a kong silh hi in ah tukum a, tukum nong piak nop uh leh, ta a design khat mah ta, hih cia silh ing ei cih khat mah ta. Ciangin ah a nawl pen ah tute ahi zongin ah, a lai-a tute ahi zongin ah kuamah ciat hun sawt lo ding ahih manin ah tawmvei i lungsim pia in ah, hun la khawm ni cih pulak nuam ing. Ok. I thulu sim dia guai. Khangno le kihelna, kikhelna hi lo, khatvei lai. Hih lai-ah ei pau thei lo zong khat le nih om deih ciangin ah, youth and dating na. Khangno le date, Manglai ang hel ing in ah, sappuaite maw. In ah, thu masa hong gen ning in ah. Thu masa ka gen ma in ah. Hih pen 21 kum a ko mopawi, ko a dingin ah 21 pen, blessed number ci dih ni, nambat hoih hi in ah, September 21 ni a mopawi bawl in ah Doctor Thuam, Doctor Thuam in ah ko khua Tuilang biakinn ah ang let that in ah, hih pen Kawlpi Roren ahi a, Roren Tahan Tawngpi la ka kizaihsak hi in ah. A nitak a bel heh in, tua bel nuih kul ahih ciang nuih seisei phong a kizaih hi in ah. Hih, tua, tu kum maw, kum 5 ka cinna uh ahih ciangin ah tua lim kong suansak hi in ah. Ken la min no nei lo, Muang hong kici ziau in, tun ka Facebook bel Daniel Muang ci in ah. Kuan man la Daniel ci kei uh cin maw. Phiat kik dekdek leuleu ing in ah. Ai ang a la, ka laigelhte khong ket kik tak ciangin ah Daniel hel den ka hih ciang Daniel bel la khia ngam lo. Daniel thu na zak nop uh leh mai kal thumna maw, MBF, Youth Sunday ah sermon ding hong sam in tua lai-ah Daniel thu gen sawm ing ei, hong zui nuamnuam a leh booking khol maw. Hih tawh kong kawk ziauziau nop om pian ve aw deng ciang. Nang ci deuh a. Ok. Tua hi in ah hih i et kawm ci dih ni in ah thu masa in ah laisim dan pian hong tam in cin ahi hangin ah a poih nang a ding hong sukha a om leh maw ta kimkhai ci pong vak dih ni in ah hong sukha kha leh na kilamdang hi inla metna khat i neih ding tua kideihsak hang ei. July kha ni 4 ni tuni 2026 in ah Agape Church Malaysia WhatsApp group ka et leh nungak le tangval pen mi 448 pha. Hih teng in zi pasal nei in hong om kei leu cin Malaysia leitung kisia ding hi ci khat. A nihna, khuahun siatna hangin ah Kawlgam panin gal kitai, gal kipel, zi neih pasal neih ding vai, i lawm ngaihte a kipanin i vaite kisot toto, kipelh toto in a tawpna ah, a mansuah zong om, a taisuah zong om. Tua ciangin ah a senpi kikkik zong om ci ni. Tua ciang nasep silbawl i buai kawmkalin sum bei toto a, kumte bei toto a, phuitong zong pak kik dekdek zel hi. Pyramid bangah Christmas la kihong mawk in ah ka lungnop lua dip ko kei in ah. Malaysia i tun cilin tui kiuhkeuh lai kha ding hang a, tu-in min mahmah ta ding i hih manin ah World Cup zong hong tun simin ah, kei bang Brazil te khatna a lak a, kei kum 15 pha kai ve. Ei cianga Brazil te tun hong dawk leuleu in Brazil ka zak pen sawt mahmah ta inah. Nunga man thua le khat inah ciamoi a online a lai at inah. Ka kum bel tam nai kei a yang Ronaldo bawlung suih ka muh cil nai ci sen. Inah a Ronaldo te, Messi te, Salah te pawl ei theih sunsun ci ni ei. Ko gual hong hi tan, pension hun le tawlngak hun hong hi ta inah. Ka ngaihsut ciang hun pen World Cup hong tun sim inah kum 4 hal i ven maw taw. Aina kum 3, kum 3 hal hi inah, kum a kivei cihna hi inah i phawk ding zong tampi om. Hih kiten, kipina, kilawmlawm, kingaihnate pen ciamnuih bawl dana kiciamnuih bawl napi in, hong zui sin vua leh, kiciamnuih bawl napi in kicimawh mahmah. Kiciamnuih bawl hiang kicimawh ahi ve. Hih lai a pate kong muh tak ciangin ah hih pen, i tate a khankhiat ciangin ah a zi neih nading. Ahi zongin ah, naupang lai zong pawlkhat om, na nungak na tangval ciangin ah na ngah dingin ah metna tampi hi suak ding ahih manin ah. Hong zui vua leh, mi khempeuh in kitenna thupi sim ta hen. Mate a lian na khawl vo. Hebru 13 a neu 4. Mi khempeuh in kitenna thupi sak ding. Piancil a lian 2 a neu 18, 20na sungah zong Pasian in bang ci, amaute nih hi loin khat suak ding uh hi ci. Tua ciangin ah Johan a lian 2 a neu 1 pan 11na sungah zong Kana mopawi ah Topa Jesu va kihel in ah mopawi va sim hi. Cihte pawl maw? Tua deudaute gen nawn kei ning, a poih lian ah tai ta ni, minute 10 na tai ta ina. Ok, hih teng tuni kam kum. Four lesson for better dating maw? Itna siangtho. Itna siangtho i cih tak ciangin ah, kipumsil den din, tua ciangah kihawh di cihna hi loin, a siangtho a ki-itna. Cinopna a siangtho lo a kihhuai ki-itna, kingaihna om cihna hi ve. Gentehna in ah, nong ngaih a leh hong kawisak o, ci ta va. Kimucil in ah, nong ngaih a leh hong lawngsak o. Nong ngaih a leh hong namsak o. Nong ngaih a leh na pumpi hong pia ve, cih namsang bangci dia, hong metdok nuam lamsangte pen, hih pen a kihhuai kingaihna ahi ve. A diakdiak hihte bang hun khawng a piang thei hiam cih leh, khualam bang leh siwei pawipi simna khawngah, ahih kei leh lamkal ah mawtaw kisia vat in ah giahkul dihdih in tua lai-ah kikhol ngeingai. Ahih kei leh khamtung bang leh khua dam lua, puantung silh leh pua seh lo. A tua tangval pan puantung silh na pua ahih cianga, cih ta pawl. Tua ahih cianga Mangpau a, love if, nong ngaih a leh hong tawcisak ve. Hong tawcisak ve. Nong ngaih a leh KL ah, tua lai-ah 12 nong pai ve. Nong ngaih a leh cih dan namte pen kingaihna siang lo hi in ah, Mangpau a lust kici in ah, bangci a, duhhop huaihamna bek tawh kingaihna ahih man tuate i pelh ding. Tua ciang love because tan 10 aw ngaih cianga ngaih bang lua. Amau khuapi ah lanmahci ah zimi zong taih neh ka tawh om ahih cianga, amah mihaute ta ahih cianga, ahih kei leh amau innkuan nuamin amah tawh kiteng leng, ta bang nei in ah, nuntakna zong leng nuamtuam ding, sipuai hi ahi zong a nuntak dan nuamtuam ding cih tawh mi a teel om ahi ve. Aina, a background en phot in tua tawh a ngai om tua pen itna man hi lo in ah, siangtho itna hi nai lo hi. Tua pen bang hang? Metnopna khat man a ci le sa mailam a nuntak nading metnop nganan tenchia siam kawma lawmzonna hi mawk ahi. A diakdiakin a beisa ko bang lap lai ung. US lam teng ciah leh melhoih teng tuah ziauziau mawk. Ei zia lai-ah khuano a om inn ngak a muanhuai mahmah teng pen lungzuang ni lo zaw, lingtong pauno la sa den kei. Hua lai-ah hong ciah pakten tuah mang e. Ei neu lai ciangciangah galkap zi zon ci-in galkapte paltan hong ciah pak inah a zi dih la na lem dia, gen meng o, dia a lem kei le a dang a pai nuam kei cih dana ci-in pawlkhatten aw, wanthan kumpi nasemte zi dih u dei cia aw le ci ngaih man hi lo maw? Metnop man a tawpna lo kho nuam lo cihna hi ve. Tua khawng pen pelh ding bang hang? Ci le sa metnopna hang le hauhna minthan nop man. Itna siang lo takah bang, itna mana bang om hiam cih leh tua hi leh phalbi, hong zui sin va, phalbi khuakhal tukhun a tawntungin hong it thei vevete itna man neite hi. Zingtho phet sam, sam pen bang ci, van sam bang, sam pen bang ci dih aw, kibung bukhai mang maw, kitong seli mang, mai nung phiat nai lo, mit nai khong om kei. Ai kei le gawng in a dam lo kei. Ai hang it veve cih pen itna man. Nung in a home visit ah mi khat interview dihdih in a, a mi bel gen kei ni in a, no gel bang de kingai dihdih mawk, kampau la kibang lo, i ngeina i zia le tong la kibang het lo. Na lawmpa lah ngaih bang sam hi a, nang zong ngaih bang mel ki, koi za kingai nei vua ka ci leh, a lawmnu in a khitui luang kawm ang gen ahi ve, tua pen thupi mahmah. Aw, ka zaknop hi ei ci. Sialangpi bang zaknop sa lua ci leh, bang ci hiam cih leh, kei pen mi pawlkhat ten zong thei khin uh cin, dam lo den, dam lo den, dam lo den. Siang gen leng bang ci a, lungsim dam lohna, thanemna hong tampi nei. Tuapi mah ngai ngaungau, kei kiang pai ngaungau in hong don hong kem ahih cianga, ci-in khitui luang ang gen ahi. Mi pawlkhat pen kawltu bang hileh a tui tepkang tawh khit ciangin ah a te i paih mah banga, a ithuai a ngaihbangna teng a bei khit tak ciangin ah ngai nawn lo a, midang a khuadak papi la, ahih kei leh papi khin, ahih kei leh nupi khin tampi tak om ahih manin tuni-in ah itna man a nei, a mel thupi a, ahi hang a mel sang a sungtawng itna man, Pasian piak itna man a nei mi hong it tawntung thei ding mi i zon ding tua. Tua pen itna siangtho hi cih tua a masa, thu masa a gen hi ngei. Khutbetna tawh Topa muak ziahziah ni ei. A nihna ah kihelna siangtho, godly dating. Dena i gen tawh tampi tak hong kihual to vak in ah, hong zui sin vua leh kihelna munah gamgi nei ding. I telsiamna gamgi ci toto lo ding. 11 dong tu lel, tu lai o, 11 dong ci-in a deng cianga, tu lai le law lak lawh lua ci-in 11 le lang a cianga, tu lai le law, zing ciang vai na khua nang khangno thuak zo le, ai ci, i mun nang khong en thuak zo le lang, tu lai o ci-in 12 dong tu a cianga, operasi maw mun khat ang om, ai kei leh Grab ngah zo nawn lo, bank pana piak, giak lel mah ning ci kha na kizom thei e. A cia gamgi nei ding hi mawk ahi ve maw taw. Kong giak lel dia, a lem dia ci niang nuang in a tawpna laituite pau le sorry hi in puk mang maw. Tua hi cianga i kingaihna munah gamgi nei ding. Kul lopi a zan thapai kihoho, gawng dikdek liang ci bang zang lo di e. Gawng dikdek liang in, pat dikdek liang a, zawm ningniang a na sep pai liang ci khong om thei ahi ve. Ngen le cin, khangnote a buang khingkheng bang cia, a cidam ihmut kham mel sitset pawlkhat om in, bang cia, Zato tuak phet tawh kibang pawlkhat om e. Zato tuak tawh kibang, hi khiang khiang. Tua khawng pen ihmut cim loh kizom lua. Tua ciang phone pen sik ahih ciang maw, kiho leng pen a tua ama i a dat khat hi in ah tua tawh ahi lo a. Tua ciangin ah mipilten laigelh siamten a gen tak ciang zan 11 khit khawngah thuaksa lua, khensat lo ding ci mawk ahi ve. Aw le, ihmu pahpah ding, lum pahpah ding, kiho thithe ding, neng sawtpi kiho lo ding. Ahi lo peuh kikum thei e, a sawt luat ciang maw. Ya, thu dangdang mah ne, thuthuk nono kikum thei e. Tua ciangin ang zui vo le, mipi omna le khuavakna munah kihel ding. Khuazing sung na duh pian le bel man pianpian ta cihna hi. Akpi khuang dekdek ta cihna hi. Na thei uh hia akpi khuang? Na thei uh hia? Sia Langpi in zani bata pian in ah, Pi Ta Zu, ak a khuan cia ci beh akpi hong ci kha dihdih ve aw. Upa pianten thei dih, akpi khuang cih tak cianga pa a kithei lo naupang khat piang cihna hi ve. Tua hi cianga ko neu lai mong ko tuak peuhmah ak hong khuang ci-in akpi pen hih lam hong ngal ci dihdih. Tua cia papiten khuadak in nungak kua teng om ei ta. Ka lai sai ye nu awng sawhsawh ka sak mah hi, sia sua mawk ci le. A sawt lo a nau nei ci khawng om thei hi. Ka cihnopna tuni-in ah mipi omna, mi a pilvang le bangcia a kikem siamte pen mihon lakah tukhawmin a holim. Ang na kidop mahmah uh Sanhuai Kim an hong kicheng dihdih uh le bel hong kimu ziau din. Video hong kizai din. Mentary code ko bang kikha a dei. Tua lauhuai maw. Bangbang le hih mipi omna mun, khuavakna mun. A dikah khuavakna thupi ei. Mataw, khuavakna David ci pong vak dih ni. En kha dihdih kai cia. Kawk sam kei ni. Tua ciang zui vo le. Numeite inn, numeite omna inn. A taktak a maw. Pasalte thusim gen ding ei. Mo na hel na dia hoihna mun pen numeite inn ahi ve. Ngai mahmah pongin lut to ngam lo cih khawng pen pasal vai lo e. Kimkhai te pawh lut giap ngam pawl i vawh dan. Amah pasal, numeite pen amau a lau thawng nam, a meidawi nam, a lungsim neu nam hin nang pen. Hia, lut phei giap pi ke khat khai. Bang hiam khat tawi, ne ni, ci ne ziahziah. Tua pen thum vei maw, li vei maw, a kizomin agenda pai nai lo dih maw, gen pah sam lo dih. Agenda pai nai lo dih, ci le cin ngaihsut khat hong nei dih tai. Tua hi cianga, tuni lai lian a bel na kihawh sam kei vo room a maw, hi lai a bel room tam lo mahmah in, inn i cih ciah inn lam i genteh nai. Pi le pu, nu le pate muhna lian a, zawl hel lian pen zo ngei nai ve. Nu le pa a laih tih pawlkhat in a, kha lai sai tuni ka ciah hak uh le tawl peuhmah ung e, na lum nung e cin lopsan in ei ve deuh. Ei, mei ngei a tukhawm lian nop mahmah. Tua cianga, a tua zah ci neh no lah. Na lungsim uh thuk lua. Inn a kihawh ngiat, kingai ci pongin i lawmpa i lawmnu pen nu le pan mu ngei lo cih bang mawk. A samsan pian kha dih vio. A hi biah kha dih vio cih dan. A tantui pian kha dih vio cih dan. Ahih manin inn a hawh ngiat ding, kilak ngiat ding. Tua pen pasal vai maw. A taktaka hih inn a hawh ngiatngiat pen nungah Damansara ah Grace Church ah letthat kai ve. Na kingaihna uh, nang na lawmpa na ngaihna gen sin aw leh ci. Mausaipi mualte in a pasal pen Cikhate hi in ah, ka pasal pen thupi ka sak mahmah. Kei ka pute in om in, ka pute inn ah hong hawh den. Vai ka kuan ciang zong hong dawn in ka pute inn dong hong kha den sawt veipi ci mawk ei tua. Tua dan pen a sin dingin tangvalte Topan thupha hong pia hen la, tua dana zin a do siam dingin nungakte Topan thupha hong pia ta hen. Hih thupi mahmah hi. Ziu le kihelna ah Jesu tonpih ding. Thupi lua tua. Tua hi kei leh ahi lo nengneng peuh kigen in ah, hun bei in a tawpna kingai lo liangin hehsa kiciah thei e. Sawt tu tektek hehsak cih dan. Tena ka hel loh khak hong zui vuleh, zawlhelna ah ciah baih ding. Thangta bulian sese. Thangta. Hawh thi thenin a yang ciah baih ding. Aina tawitawi. Hong hawh pahpah ding, a yang ciah baihsak ding. U, hawh zel zaw inla ciah baih o. Grab, bang cia lamkal a nawngkai thei teh ci khong maw. Ciah baih ding. Tua hi kei leh hawh kik ding pen kicimtak thei maw. Ciah baih ding. I gen ding bei ven sawt tu leng maw taw. No bang na meu koi ci bawl. Bawl kha di na tu ciang kang. Cia a tin tua cia seng caw a gen ding bei leuleu. Tua le no koi ci nek ci pong maw. Kam ka tu ciang ne. Aw a gen ding bei leuleu ai cia tua le kuang pen khuah, khuah pah maw ci pong. Kikup ding thu, thu thuk pen lo. Kuang pen khuah pah maw le ci pong maw. Numei pawlkhat kamsiam lo ngial a gen ding thei vet lo ai. Ci dan om thei in maw, ciah pahpah lo ding. I kikup ding kikum khol ding maw taw. Gentehna in tun World Cup vai ven. Nang bang lam support na hia, kei bel Brazil hi veng. Nang e, Argentina maw. Monday ciang kua ding hia, tel kei veng ci pong ding. Tel kei veng uk mel ka ing, siwan sa lo pha maw ci pong ding maw. Ai ciang a. Tua za ci ni aw. Kitenna siangtho. Hong zui vuleh, mopawi bangci bawl cih sangin bangci kiten cih thupi zaw hi. Mopawi pen kidem lua. A yang tua sangin no nupa koici kiten cih thupi. Cihnopna, kei bang a tamzaw letthatna sung panin ah ka lungsim ah hong suak pen, aw, hihte bangkua pen thupha sangin tei ci i feeling khat om ahi ve. Aw, mopawi ni-a pen kap dihdih e. A bang deuh kap dihdih ci-in ah ka lungsim ah, aw, Pasian in ah ka mopawi ah ompihna khat hong musak ei ci-a, thupha sang ning ei ci-a ka lungsim ah om e. Tampi kum, mi sawm kop nih, kop 10 val, ci pak ni, kop 10 le kop 5 kim, mopawi makaihna sungah khitui luanga mopawi a Topa tunga biakpiakna a pia tampi om e. A yang khatkhatte mopawi hi zihziah napi in bang ci-a ciammuih dana mopawi a bawl pian zong om thei e maw. Tua ahih manin ah mopawi pen bangci dana decoration, bangci dana koici dana kizem cih sangin ah i kiten zia pen thupi zaw. Bang hang hiam cih leh mopawi pen nai 2 sungin kizo a, kitenna pen sih mateng mata. A ciangin ah kiten zia in i khuasak zia ding hong musak khol. No i kitenna, mopawi bawlna, siangtho kitenna in ah na mailam na sih dong a dia na nuntak nading pen hong lak khol. Gamlim bang hi leh gamlim hong soihsak khol. Bang ci-a lam hong sialsak khol ahih manin ah kitenna siangtho. Tua ciang hi na, hih lai a thupi mahmah. Ka zak ngei khat. A tate in ah, "Nu, na mopawi man uh e," ci-a dong e. Ciang a, a nu in ah a dawnna ding thei lo, "Boih ko, hong telsiam aw boih ko, kitaipih ko, mopawi bawl loin kitaipih man zong kizaih loin ah," ci dan pen tate khawngin dong thei question maw. Tun bang, ko bang man, mopawi man tam ahih ciang a, khat veivei naupangten, "Zia nunu om, zia papa om, kopi e," ci mawk. "Boih nang suak nai lo e, zia huih lak a om phot e," ci. Hong dotnate uh haksa thei e khat veivei maw. Tua ahih ciang a, siangtho kitenna bang ci-a siang gen leng, na khantawn a na tulpih ding pen ahi ziau a. Dena i sim Lai Siangtho, mi khempeuh in kitenna pen thupi tuat hen ci ahi ve. Tun khangnote kong gen nop a, Malaysia pen kisia lua in ah, siang gen mai ni in ah, doctor khat in bang ci hiam cih leh, abortion ci in ah, nau phiat ci khong ta mahmah ci mawk hi. Ei mi sungah zong maw, nau phiat tam mahmah. Tua cianga nupa hi nai lo, living together ci-in a om khawm khawng tam lua mahmah ahih manin, hih munah sianthona le bangci a siangtho kitenna ci dih a, Pasian mai-ah i thupisak ding tua thupi mahmah hi. Bang hang, hih pen tan 10 na ong a, buaih na ngah a, Malay pau bangzah tan pau thei a, nasep hoih nei a, bangzah tan a, nang pen na nuntakna a nop hang na khawl vo, thupi mahmah. Nuntakna a thupi penpen i suah ni, tua khit ciang i pianthak ni cih khawng, tua ciangin ah i zi neih ni, i pasal neih ni, i sih ni cih a thupi mahmahte lakah hih exam, hih kahleipi, hih kongpi na lut dan na khelh leh nang pen failure, leitungah kumpi exam nang pass ahih hangah hih family exam pen pass lo na hih manin ah hih pen mihing khat i nuntakna lawhcing, lawhcing lo pen hih munah thang hong kisiah lian ahih manin ah kitenna siangtho a hanciam ciat ding, a ngak zo ciat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A tawpna teci panna tawh hong khawl ning in ah, hih teci panna ka gen kawmin ah Mate a lian 7 a neu 7na sungah hong zui vua leh, ngen un, zong un, kiu un. Ngen zong kiu maw? Ngen. Hih nget pen thupi. Kei bang, ka Lai Siangtho nungah tun a Lai Siangtho masa in ka zi deih dan lian a at kai ve. Zi deih dan bek hi loin ah ka bawa a ka deih thu sagih gelhsuk. Tua dan mah tawngphila suh tawngtawng khua pai zelin thu ngen zel. Lungsim tawng a zong ki-ap zel in ah, zi pasal zonzia seminar khawng tentan khawng ka online pan ngai den. Ka cihnopna nget hun maw taw, nget hun. Ngen nai loin tua Doctor Lian Muan Kim cih sahlung na khuk phei leh ki-ong mian lo e. Ngen nai lo, thu la ngen nai lo, la kan nai loin ip lah mi khat peuh na la kha leh ci-in ah nang na sah phei leh nang awng mian loin tua tawh nang lem loin biakinn tung nawn lo thei e. Tua ahih manin i nget ding. Hih lai a ngen nai lo na om khak uh leh ngen ta vo. Bang hang, nget khit ciang kha bangzah ciang khat a i sah kul e tua nu tua pa maw. Tua ciangin zong, hih i zonna sungah koi a zong leng hoih tam? Bawhlung kuan a zong di maw? Bawhlung kuan a zong di maw? Ahih kei leh zia zan 12 mul 2 kim a zong di maw? Supermarket a zong ding maw? Koi a zong ding? Biasai a zong ding maw? A hoih penpen biakinn sungah, biakna sungah, biakna sungah kihelhel mite pen zong ding hi mawk ei. Na zonna ah, zui sin vua leh, na zonna ah na mit golpi hak in. Hak lela di, en sitset lel di e. Numeite pen amau kizemzem i ven maw? I et di a deih mana kizem, en sitset di, sian dem, en sitset di e. Deih taken din a hiang, na ngaih khit, na kisan khit, a phi na kipiak khit uh cianga delete lo di e. Maw taw. Golpi hak ding, khuadak ding, kan ding. Tua ciangin ah kiu. Tua nu tua pa vai-ah hong zui sin vua leh sungtawng daihna, sungtawngah lungkimna, sungtawngah ittheihna, khamuanna na neih leh sah phei in. Sia Langpi kia ka ci ei tua. Tua na sungtawngah daihna na ngah masiah bel na sahsa uang lem lo e. Kei bang uang gen lo tampi kisin khin e. Ong mian lo, ahi hanga tua. Ahi hanga tua, kopi nu pen gen zel ing ei. Muh phet hoih sa, lungkim pah tu dong hoih ken bang gen e. Na heh ciang hoih zaw kan. Na heh ciang hoih zaw kan ci na mah, heh nuam na lo nui ci danin. Sungtawng daihna i neih le bel a senpi dan ahi ve. Khat veivei ei mi tawh kingai inah, kihoho in ang i lungsim ah, Topa, hehpihna tawh kikhensak o, kikhensak o, ken khen masa nuam keng ei, mindaih nuam keng ei, kici thei e. Tua ahih maninah, na sungtawngah huanu huapa vai, lungkim mahmahna, daih mahmahna na ngah leh tua pen na ngah dinginah Pasian hong piak ahih manin, sah ding, neh ding, hopih ding, ngah sawm ding. Tate i theih dih khatah ei tawh kituak mi om ahi. Ei lai-a Sen nungakte neh det mawk le manta. Manta. World Cup a kik sawn khawng na ngak lai kul dih. Mailamah hun i ngah leh Doctor Dim zong sam ninah khangno hunah bang huna pasal zi nei leng cidam na dia hoih a senpi hiam cih khawng maw? Tua perspective le tua ciah, nungak tangval lai a kikep bit dih zia maw, siangtho nuntakna thupi zia cih khawng gen lai ninah kei lam pan kong hop sawn nop tua zah hi henla tampite lakah hong khem nuam, ei pau in hong phan nuam om ding, tuate kidawm ding. Tuate bang a piang thei hiam cih leh khuazing sungah, khuazan khit khawngah, nang kia khawngah piang thei ahih manin kikem mahmah ding. Tua ciang itna man hong nei mite pen na pumpi hong lunggulh masa lo ding. Itna man lote pen tua metnopna pak, phannopna pak pen zang den hi cih tua i kikep ding. Tua ciang zi pasal i zonna ah Jesu Khrist tonpih ding. Jesu Khrist tonpih ding. Maw taw, Jesu Khrist tonpih ding. A tawpna ah, mopawi pen na theih duh ah, hih mopawi pen biakinn la a mawkna kizang thei. Siate teng la, gentehna-in pheisa Sia Thang Pu in bawlsak le sum bei lo online pana gel ziau thei. Sia Mai i kok in hong zem pah thei. A cia kei zong cia ka siampi puan cia om pah le cia tuaksuk man ziauziau ve. Nai nih sung i ziau no ki na ngai vo thupi mahmah. Mopawi na bawl leh banga na pheisa, na kithawi dan, na kiginna, na thupisak nak leh mopawi amah le amah kibawl ahi ve. Le song hong pai. Pawl le pawl kiteng lai leu cin bangzah hiam khat hong pai lai ding. Khangno in pia le, W in pai, MM in hong pia lai ding, lawmten pia le cing ziau. Cih dan hi na, lau lo lo ding. Hong zui sin vua leh, thahat inla, hang in, lungkia kei inla. Halleluiah thangpi. Tua kideihsak hang e. I vekpi-in ding ni na, i hong nei Topa cih la sa ni na, tua tawh i hunte mansak ni aw.